обращение, которое готовился, и начну с того, что происходило в судебном заседании. В судебном заседании сегодня явно было определено, Власенко выступил и сказал о том, что Тимошенко отказывается являться в судебное заседание. Плохотнюк тут же его после своего выступления опроверг и сказал, что это ее наличие письменного заявления об отказе. Второе. В данном случае Власенко со своей точки зрения не профессионально, и я это со смелостью утверждаю, потому что я готов в случае подачи от него иска выступить и сказать, что не профессионально. Он сказал, что имеется решение Верховного суда. Никто не отрицает про это решение Верховного суда. Меры пресечения и решение депутатской неприкосновенности в отношении Лазаренко и Тимошенко. И он четко указал, что решение Верховного суда абсолютно не имеет отношения к данному уголовному делу, по крайней мере, к его процессуальному рассмотрению. А теперь я перейду к своему обращению. На жаль, в вечерних СМИ до интернет выдания все частише публикуется информация, яка базується на достоверных фактах. Ну и попрошу, хай спою. Так сталося цього разу. Було увага суспільства привернула до недостовірного факту. Шеф-редактор інформаційного холдингу РБК «Україна» Антон Підгуцький провів у статус-кво семінар-тренінг для журналістів у рамках проєкту «Практична журналістика». Тема тренінгу – відмінності в роботі з інформацією в різних форматах СМІ. Разом учасниками тренінгу підготовка розгляду покращення життя і добробуту вже сьогодні. Зачем ви опять живете? Виступають парносайт Харкова. Це по словам, основним питанням відбування інформації в інформаційних агентствах є важливість події, крім того, вкрай важливість достовірності оперативності. Підгуцький підкреслив необхідність перевірки інформаційним агентством інформації. Отримав інформацію з відкритого джерела від прес-служби. Та судового розгляду справ проти Тимошенка, де показує затримання Oh,
там воно було. Здравствуйте, Людочки, здравствуйте. Таня, Украина, привет!